Malo lava o ailo suafa. O loo i moa o Nofo Tipoti. E fia tausanga o lo soifua. Ua ono sefulu nei te usanga o loo lava. O fealo ala la fanga I Samoa. A o te sau mai e no ua whanga I tua, e tutuila. O le ale tausanga ma le mafua anga sa e o mai ai I Hawaii. Ua ala o na ua o mai I Hawaii. Ua I was o sau te tono le malo. Ia o si mai lan mato ainga I nei Hawaii. Ia o na o retire ai le I nei Hawaii. Ia le o mato na nofo ia fo I nei Hawaii. E mawhai ona e whaamatala lo o langa a o e laiti. A o na o ola I lo o langa atua. Ina ua atoa lores fulvalu o tau sama. Ina ua whai umai mana high school. Ona ua anu lole I Amerika, California I la onga. So, na umana na wa onga I San Francisco. And I received a Mola scholarship I sawa le UH. So, na umana lole le UH. Ona ua anu lole join the mano. Join the army. Yeah. Umalolo los futo sama. Ya le o mato nofo ia I nei nei ona. O retire le iwa fa. Whai so manatu e winga I le soifua malolo ina. Le soifua malolo ina. Oh. Ya o le soifua malolo ina o lea o lo ia nei. E mo ia o lea o te malosi pa le o e le o ato toa le malosi o no tulanga fo I o isi mai o le tino lo maua nei vai tau. A o whaaftai le atua o lea maua le ola man malosi. E whaaftai fo I topolo kalama mo le wala o lia fo I mau o martina o a ina sosani mai. Se isi tulanga o mana o mi ai sosani. O a mea tau mawhau e te fia e ai. O lava ia o te fia lava I me te mawha Samoa. So se me ai Samoa lava lo o tau sami o tatou atu. Ia o me ai fo na tatou ola mai ai tatou atu. Ia o me ai ai na le tatou ai ai ma. Ta mawha e ui ala vana mau ai tatou le mai. A o le ai. Ai whaaftai le tua le maua me ai ma. E nei vai tau. I tau mata no langa lo tatou ola ai. O le alo matua sa mawhai ai ona e whaia se sua vai. Pole ungu pole saka. Nā fisiri na wani. Fitu. O lo ua langa e le matu ai. A os tangata sa whaia le tele o whe au ai. O le tau lea sa moa ia po le tamatiti sa moa. O tūlanga umana e tawana o iai. Ia loa whai uma whe au tono la inga. O tausi la inga. E o fo I tau simo mātua. Po o huso mtu o whawhine laiti. Ia o tūlanga umana e o edo nangone. O tama matini sa moa ia. O le tautua la inga mso soni mātua. A matua e se fo ina. E le toi te e se.
a mata mai lava o le titi sa fai ma fe au tauan fai so sani o usu matua ma matua wa le tauan o le tafau ala e tele fe au la inga tauan fai. O a kuka Samoa sa e whai ai. Whaia. E mawhai ona e whaamatala vaenga o se kuka Samoa e te fia ai. E tele lava i tu ai ngā kuka Samoa o me ai Samoa e fia i tatu atu mu. Au le mafuanga la whaia se mea tau mafa o se mea fia i ai o matua. E te whaalongo ai whaatau nunga o matua alua le whaangoto i mo mai seira. Fia ai lo te māma lo te nai seira. I ona e tau whaire e sua mai seira e whaire me tau ai o matua. Pe whaasua, pe kao e le umu, pe whalai fo ia o se mea lawa e fia tau mawhai o matua i ona mena tau whai o ia maua mo nāsu. Sa e siwa a o e tala wau whaamasa. What's the question there? Iwa. Toi nā siwa sa moa po le. Siwa whaapalaki po le. E Samoa. Siwa sa moa. O te lea nga wha a tele mele o siwa sa moa wa o te lei. O te lei. A o ina tele o la ia vanga nā ia me e tau ana whaatasi ai umatu langa i tono la onga o le nuu e whai atu matai tangata mātua o mai umatu langa o la a whaini siwa nuu e ame whea ia ona o waru le a o siwa na a o seisi to inga siwa le qualify ia o nana. Sa e awai ini whali la langa pe sa e la langa ina ni mea tau ni Samoa. Whaftai la mamurfit o le o mea tau la langa whala la langa ma mewa pena le ai ele i o e o langa paule mea o te mana tuaina o lo u kwema e to anga e la langa whala sa moa fwe lau whala lau papa o whatever whala papa o whala wha ulu ia e mato te o ana e sosoani mato kwema whala lai a lau whala e ia mango le leima ia ona o mai lea ta ai e whala poto fwe le ia o te me na whala ngai e mato kwema o sauni mo lana ngā luenga whalalanga whaki mea Samoa a ori. Pau ari mea o te la uia langa o le ato. Ato fo ile langa mai lau ni. A se o posesi mea ele aina ele i o e lau se suena. I whalalanga na. Sa e whaia se siapo Samoa. Ele i o fo i elo ma fo fau polo marmalama na tulanga i meo siapo a Samoa. Na ole valuina lava o le oa. Wa pe o le oa na le wha ngai Samoa e whai ele le a whai siapo. Ia o mātou whanua la sa tele la o le oa e o lai. So e mātou te ola e valu mai le pa o le oa. Ia na mai le te tau. Ia na ave le i le anko mātou nai sa whaia le ia le siapo. A se upu fo ile le o le inva vai o le whai o siapo. Le e pau ana o le wha le whanua o. Sa e whaia se pau Samoa. Ma nei o si o loo kwempa.
That was, o lana skill na i le tāpau. Ia, e mana o lolo tau ina po o lea ngāre pau atu ai sei. Ia ma te oro le man mako grandpa yuta le wau. Ia, ona ia whaasino mai leo la au tipi lano. O la au lana e tā ilo na pau. Ia ona ma te oro le tipi lano la au na. Ia ona toso mai le tai. Ia, e pe lua tomu aso e whaala ai. Ia ona amata lore ana sauto ina e sali pau ma amata ona tipi fo le pau ina ia taua ina uma. Ia ona si no le sabi a lon fai. Oile mo tua. Olo grandpa o ngā solonga, whatu le e ngā solonga. E iai so sua whau matai. E ai o au e le ia o e lo malosi nā mea o sofa mutai. Wa iai nisi o le mātou ainga o mana o e whamatai au. Pa o whai e tā ua o sofa lo i moana a mai a lo te mā. Whamatai e ia o lava a tō whai mai a i whalawa lawe e whai. Ia o lo i ngō matai ana. Ai le eise o ngō whai leo wa aso ai se ipu pe o mea whaasa moa tūranga wa pena. E le i whai aso o sofa matai. E wha pewhia ona aoa o ina le ngangana Samoa I lo ainga I hoa I nei. Well, o loo mātou ma whai pēr ma lo tō lua e whaasa moa I mawhanau. E tō lima mawhanau. Tasi teine a tō whātanga. Ma te tau whai pēr lawa e whaasa moa I a lātou. I telo teimi tono whare. Awa a watu whafo e o lea onga po wheo I e leo whaasa moa e loe ma ue la ai e whena nui to miti ma lātou wō o tono fo e whale a onga le teimo o lātou tau pi au. O la uf. Awa inga on whai la whana. E lua ngana o te whio whanau mai tono mātou whare. O whaasa moa o le inglisi pa le man malama whaasa moa le whai atoi ma o malo tō rua. Ai o lo mātou whai pēa o ia la tau whaasa moa. Awa o inai lo ai orisham ti Samoa. Pea e lo tau tal Samoa e lo a fo I whaalor. O lea so manatu e wha tau I le ngangana Samoa I hoa I nei. O le ngana Samoa I Hawaii nei. E whainga ona awa o tau. Leanga jele isi tu ai ngana le e te tono le li o le. E a o nei o le whaasa moa I e a watu whafui o isi o Friends e le o Samoa. So, e le whaina e whaasa moa I o wārai le man malama. Ai, o le mena e le le e fo lo walo e whaawoa o I o uso Samoa po teine Samoa po tama Samoa. Ona e tau whaile e tala noa whaasa moa e. I know they probably look at you and say, what's wrong with you? But it's one way to do it, is to learn it. Speak. Or even the leila o whasango. E tam whai pia. E ofo ia ui e lo wola e. Pe ia o lo sau whafu. E le leisa o mana. I was real bad in English. But I have to or something for you on the ESL, English as a second language.
That's how I started how to learn how to speak English. But if I Samoa, it's not that hard. I thought better a do o e whai reisi ngana. E tau ana mo mua do wha ilora ha o wha Samoa. Ai le io ora ua o mai reisi ngana. Ai mana i aro tau whai e tau noa i au o wha Samoa po. Te tonu fo lai, wai o mai tono lai, o le mesida tona tau. E learn ai oi, wai, e reisi si e hoi e pule manatu la, wha Samoa oi, po te se, po te sao, anua oi e me ngata mai e lo no. Don't even look at the other side. Just show how proud you are as a Samoan. Tai lama. Hey, good job. Keep up the good work.